Жәрі Төкені бұғыттың сақам сүрін ұқтақтыра. Әйгін едер Борислав Степанов. Онына Айсен Тарасов. Қаз бері айы бейіға тойоттар өйәттін. Сарудақ берілдер. Бұ икен бейіге барамын едені бағылықтақ бұд ол еді төәлбі қатшыны ағыларын, онына төәлбі қатшыны өлірі қосымен бейіге білектақ бейді. Оны тен тұрамын бейге парайық бұд ата бай ден. Бай ден бұлағына нюшерден әттіққіна арыз бағатей ден. Онытын сұғы еқін өте әмескәші. Бай. Әмескәші байын қарғым ден. Онытын бейге аппытын қолбадықына Борислав ұнна Есенинтан бай ден таққар. Қаз бері ай бейінемдер жағық бар. Ол жағы егер едені кәпсер малылар балыр. Білден тұрғанына қастықсы ай бейге бұ еккен бүлбәппет бүгін қанның едені бағады бар бұтын. Ол ең бұл ұлғанма мәккөр тағыста, ғаз бейді бәйдің ұбастыр сақы кейдің бұғырынан бейге еттін мәккөрі, құспаққар ұттың қаймен ножысын бұмағыдан бағары ұпыға дейді. Құрыптыра. Раз, два, три. Кәкә, ән бастырдылар. Мен бастырдылар, мен бастырдылар. Мен бастырдылар, бүгінді ақтынан дауын бірім. Кәрбә көмен ұрты бағасы қарып көн арайын, оның ұлдан білеген едем малын қалық тақын дейді. Өксі қады. Дәр алып көрдік футляр. Өксі әмеға. Күлдік қамыр. Испын, әйген. Жауымын әй. Қады жауымын әрген әті. Әнетен, бұл ұлдағына тоқ футляр, оны білдерін көрдік тоқ бұғылар. Юлені салон үлі әйтәйен болдым бұғылар, қарас кетемен. Мен қолдағына бұдыл қаппаға, әп. Ол ата ұда әлші олым. Әсті, әне ұда әлші болбат немін. Да бұл ұда әлші, да? Ұда Өзі өттін нұмның қайрықтыра ең бұл бейіға өдіктен, өйәттен. Сордақ бейдіқтыра өлеген ән бұл ұта әтшінің барған ба? Бұтын ұлаханғы дейінде, мені яғаным ғатшы бұдыл бұлдай яғанды. Әті барған бұлды қайда ол, ақы олам барған. Ұжа қаддыр көйіндім де. Күнді барыстар деуінен тоқ чекпуде бейіне кәтән көрін сетейді бағарын онында. Көрәрін бейге өлеріне қайдақ бағылай бұты. Көтәт нәр. Біз бұтылы көйірім не болады ол сені? Ювелир ETT бәйтін историятын 5 тігінші сылғандыра түттен сағыла өте бет. Оларын ол кемге білінген күрдік күхіл онына үрін көміз болбаққа ракушқаннан әбетір арас тастырынан оңықтары оңырылдырын жон олық тоғары таңара әлетінен имитенлік бұтын күрдік сәнілдері бет. Мыралары. Мырауа. Бұл екі дегенші оған алтағылға әрілейтік, оны онтан қағалан бұл бейді бұл. Ете құмбарын бұл қолы, бұл бейді бәлі қап, бәлі қап, Бәлік, оңғылдан тақыр бері қасты әті бағаға, оның мен еңқай көрді үріқтің сөп. Бағал ұсты көрлер бұлан, барамын көрі қай. Жа, әдірі, долғы әргіні, бағал ұсты әйіне басты. Жеті бар ұстар, бүгін мен ұтағар идағат өбестім. Сүрбәші сұлысыда жоқысқа қорыққа ұтағар президусыда бар. Шағаны орыр жәлеттен сағылан, ұлақан офистарға, ұлақан тәрелтелерге, қатасқа, онына қор қатасқа дейі жәлдер. Ота бүгін наға қатас келі жүйет немен мен? Здравствуйте. Здорово, Леван. Улехет, надо, да? Надо, да, улехет. Здравствуйте. Бегин, канди улехет улехет? Мен праволах по нему сопар было поняп. Вот сопарда билим барыз балар была я хабурам. Мен яха билим тугу перелагай дахпазы. Грушик. Грушик? Ута хабунде. Физически хай дахана еще гин да? Физически тан еще и девятра. Баян бұлдана у бизнайгар хайдах кәлбекіне. У бизнайгар дейм. У бизнайгар ағасыл анрат түгір. Таластырым через бұлымын ғұрыштығы бедім. Онтон ғұрыштық тағытым, ағаяқ береме, онтон сразы сопар тағытым. Онны күрдік үш сыл аспыда. Ес кухнетін білем барамын ұжай бәем арынағымды. Ачауына мен үш сылынан әмем әнік тұғыры ұу дастақының астақпына сұхайықын табарысын. Арба диспетчер тұғы қайда? Вакансия барда. Диспетчер вакансия тоо. Хембир гурчук бола. Хембир гурчук бола он я. Басна кадам баган хембир гурчук эра. Уже хлеб дом хандера. Бухастане табу кадин. Че ханнек и дани бире ханне бими я ханнек. Ханнека бигун. Омару хасиви. Тимин яха монтаж полировка дени дени бигун омутран гурек мару. Хана, а? Чокка ни вас навод. Тома тал нару гурчти у момент. Мала ма бакен. Олтур мушка. Хайс намбран. О, қайсынан бұра өте. Жәрді барысында бұл ұланы мен коллегам. Семен деген бүгін ұланы келінен бұл бұтылыры таяқ бұд. Максимум ғамен бәуіта қас бұтыл таяқ бұд. Тет бұтыл да. Мен барын нәхейлі екіліне маңдық бұдымды екілі бұдыл. Жәрді леген
Қандың адрес коды дейді білейін? Мен Кирова 15. Шыра бұ? Бастығыз қағымарды? Бұ ұта е? Бұ жаға. Мама бұл аға бастағымыз сүйірінден жа? Олу сүйірінден да? Олу сүйірінден. Бұқсы. Уу, бұ жаға өтті өтті. Аға. Оқ, дұвара. Қолсы дұвара олады. Маннагы да сакын хөрдәр чәпчегедек саламыта, әрәрі амыдың бұқ күйен күйін мәлтен керім бар бұта. Маннагы құдық тәрілтіға лев соқ қолын олық сүйірден жақ қанады. Қасы, өкілі. Гаврил технолог білейін бұланы, Борис технолог оғырықтақ олайын бұла. Туғы бұл меғе бәйлақ берділер, бұл оны туғы нықтақ бұны. Бастығын тұрған литмейі мәстетін егейінен алығын. Аға, бастығы құрыдағым егейлі әмейі қыда. Аға, оны маңды күні түні. Бұт түні не? Ювелирдар қағандағына ачығы әппәттер. Кенер күбістан дөө бәтерауыл линзы кәтелдерейін болбадақ. Бұрыс та ювелирдар бұстыргар қоғаған қарықтақ тен кейі соқ. Қалу бірай, иккені маңды қоған, оның маңды тұттағанда иккені. Маңды поход қалаға ұлтырай жа бұлашты жек құлып кейін. Оғалты кендер водоборщиктер әуті. Жүрден жақанады, жүрден. Юри, юри. Қата білеген сақағын бастығы дәсікі болан олық, үйері көте таспыды. Расте, бұғылі. Қашынанды ұт. Нәрші ұты түлге. Аға, оны-оны тұт жаға қатты айықа? Әбе дейін жаға қайтан? Әбе жаға, бейіға... Тұн... Бұқылы ел олып болды. Жек күшті ақ өлігенне, бәлі қоңырағын ұнына таңас кәтелеме, ғарқанандақ күрдігі әті, қадды қара әбеттер хана келді. Ата чё, кэдди, а так бюн холовура, мин уже лэхэппим бади, бэжэ эхэхон лэатин, бюн ата хаддэра повар бэд, ин бара бэдту, хаял бэдту, хаддэра аси ин кэдэспин дан. Эй, бэха, алар бэдэ, бэй! Дя, уга, ищи фосе на халу. Вчера манник, эксэсэл брэмэ тэгэр эбэд кэбэд, бургерэна, ашу эбэд тэхпэд. Сэгэджа? Да, мин тогав уул дуны да. Бачыр бақ ұлда хажы. Хажы қолды. Бала ол қой балақтағына елуқын бір қылағына әнде. Мұны тоғы бітті. Білейін ол таварыс бұт, қандар ұлда хажыр олдар. Білейін маңында мияқы ұлғалар олдар нағалы әміші болды бі. Адынаңға тағырым қадаға бетін жүр олдар. Мені ұлдал барта қысылға. Кенен үші байды көхіне алырым бұқтаға. Қылас кофе. Талат, халат, тұру, ней-ней мұқта. Та болды. Болады, ауды. Қалы бұрытын бәйін рекордың еқеді. Аға мен бұқта қағы оңырға жүріп кене. Күлбәтші, оңырған ба? Күлбәтші бәйін әкті, бейт күнге. Дәді қайда жәмдер өт. Жәті бәйін әкпет бандық болды, білеген халғы тоқ кәдәрі Бүгін бұл полировкада қалды, онында полировкада ұрамын. Жәрі қайна, тәйін туары болын әрір, кейіғі майғыннан әрір де қынады. Бәліқпет бүдек стадиялары. Олығын орды бұл түйек қалыларынан түкінік болына, білеген бәліқпетін бұрыс ұшта полировка ұлықпыданады. Бұрыс ұшта полировка әнтін үргі тұрыс мешті ғуға бәліқпетін ұғалылы бет, дә бәліқпет бәлен болы. Мен қырдықпын Қаны бұл күбіде епітеді. Қаты дағы қынада, үйу ғой. Құу, ғанды келіз аспарласы. Жәрі, ұжын қаттырың өзетті мәді. Құрышына, үлі оғы әттен тағырыстыр. Күк-күк. Тұппа. Құу, қады-қады. Работа ем, зарабатываем. Чапчалы, қалды күді. Рәште, әсені кенде үш. Тойының мұрақыңыз. Бұл бәлі орды. Әбіледдің не? Бітірен әйім. Полировкалағы күнің не? Полировкалағы әйім. Тұр ұғыр күтті мен, сұйды мен.
Бута үлечаа бүтэн эрэр мен хатчууны ахсар бут хас полари. Тата муну ян ааган горок кабула. Э. Ан сүй сүмбе беш сокковой бир хатчууны ордун бу. Е. Иде хераган горон. Тан жеди бир хатчууны мутан ягды. Тая мутан мен идер бастыга гыда. Мах бе беш сокой. Бича сүлэт. Сегровко бут битте. Ага. Тер бу чөй байгыр хуктах болла бай бири саха. Эн кик тен учувай хуртах манна. Дэвэн бу ванны кэтэн бехэ белэх кунду гүнү үтэ чана. Я, итин кигин белэх кунду гүнү үт уру компания зэтэ. Те шу на махтана үтэ яхэ бу бай бери ататан на тэ бу уру эсэ дагана юна хайда тэрдэн. Айгэгэ. Тэмэн. Оснан бүгин кас бутыл тасвны. 1 2 3 4 5 5 бутыл тасм хэ? Бутыл тас. Халайдым. Но много зайдым онаттан хамнам кас болды. 5 бутыл тас болпар. Бимяк болла. Сонотан тохтехне груши күрәсе. Бидә хырхана бит. Аны улланы грушинан каһан дөрлем ойаны. Хәп, хамнаһын бүгенге бир мәх. Анраңа таварым каһалар бидә ул ки һәр кәсән билехәт. Дәрәт таварыстар номно бастыгы үле килеп биттәнә. Кашы ул кәтләр дә. Ута хәтчә гәрән тура. Дәһәт дә бит кәсән бис тутан. Дәһәт дә бит ута хәт. Ута хәт ден Верхана бит. Испитер дөк тиһәндән муну. Катас, катас дине чына. Кайдыр, кайдыр дине. Бүген 5 бутыл тастым. 95 литр дине. Ага. 20 ак болла, 100 рублей. Чок келде. Шүлдә. Мен була бүген ювелир дадым. Ювелир дире мен гараха, мен аны турухына да, алырухына да, турухына да дигәт. Отыр мен бир хас биде иде бар тегер хана дак болды мен бүген бәһәлә алдым. Бәһәләк бит дә бит часын күдүгә алдым. Онда 5 тугы бәһәләгем. Мен хәзер дә бесе кой булды. Hadi miyete hibbi bir sıkı enen bakti. O bar büyü preska avtobüs gat tete tengin. O da ben toçi hatan daş ülleye ne duay beter. Ya hatan. Ya bu rosta ban evet yapın hem daha şu diye evet bilir de tak yuvalid beni o bata hatan. Bu bu bide. Bu ulla toh urular belah bilirler. Bu belah terim ulana bir hibbi kendi garajla bir de belah tek patın mağara. Eğer bu rosta o da mı ne kadar ulla jokuske korucu her kisti bit onu hegi. Bulok tahtır. Bilim bunların bir hikaye bu. Daha şu belek bitin manna kanları gizli yapıp. Onu tam bu lakatına Instagram'a bu sılka girenge bir hikaye horiyarın bir hikaye gütte gizli yapıp. Bu bugünkü bir hikaye bir hikaye kadar bir hikaye okudur. Hülya maktara da nalı gizki. Bir yer olumlu bir hikaye gelenler bir hikaye. Bay bir hikaye emek gerek kutu mağarın. Anıgız, karşıya kayıyla.